Okay then. Arfe? Ti'n fyw ar Periscope. Periscope? Ie, fi sgwr ar ôl awr an ar gan hynny. O, dwi'n gwybod. Ti'n mwyn gwybod? Dwi'n syniad iddyn nhw. Mi'n dod yn game ac os nawr di. Ti'n meddwl? Di. Bendant, bendant. Y ffordd ar... Ti'n rhaid sydd i ddim o chwarae ddim sydd yn... ..di creu problem i chi da. Na, pawb. Pawb yn chwarae yma. Di, pawb yn gael, di. Bob Blwch, gael ei pari, ond ti'n cofio? Yn Christmas. A fan angoch a dyn di Na i'n meddwl mae'n gael eich fari yn dod. Come on.